Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اضمنوا لي ستا أضمن لكم الجنة». Цхьа ялх хӀума тӀелацийша шена, боху цо. Ай, бусалба вежарий, вайга, къематде кхаччалц хила болуш болу массо а бусалба вежаршка, йижаршка боху: ялх хӀума тӀелацийша шена, ялх хӀума тӀелацийша шена, ша ялсамане тӀелоцуш боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «اصدقوا إذا حدثتم». Шаьш къамел дечу хенахь бакъ луьйш хилалаш. Шаьш къамел дечу хенахь бакъ луьйш хилалаш. «وأدوا إذا اؤتمنتم». Шайга белла хила болуш болу тешам кхочушбелаш. Шайга белла хила болуш болу тешам кхочушбелаш. «وأوفوا إذا عاهدتم». Шаьш дийр ду аьлла тӀелаьцна хила долуш долу хӀума, и кхочушделаш. «واحفظوا فروجكم». Шайн бехке меттигаш АллахӀ Дела реза воцчух Ӏалашъелаш. «وغضوا أبصاركم». Шега хьажа хьарам долчух шен бӀаьрса Ӏалашделаш. «وكفوا أيديكم». АллахӀ Дала кховдо хьарам дина хила долуш долчуха, иштта бусалба нахана зе дарха а шайн куьйгаш Ӏалашделаш, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ялх хӀума шена тӀелаьцна хила волуш волу стаг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ялсамане тӀелаьцна боху цо.